Karibu Samira TV. Wow, katika kange mheshimiwa mwenyewe Judith Pareno, it is time. Nanyambuka vipi bro? Na vipi nanyambuka vipi? Yana mimi bro. Hapa nyumbani. Hey, mama. Sangeta. Karibu. Karibu. Asante. Enanga igil. Enanga igil. Karibu. Kila pagi ruo last time. Bye. Ha, how are you? Karibu oleng. Long time. Ashe oleng. Kejango. Ara super. Gara kiangaji mara ngasabu hivi. Ayiolo ajo ebolo sukuul metiiki. Metiiki nanu ake natii. Ehe. Orpayian. Ehe. Na uko salama? Ara super oleng. Ehe. Masiku? Masiku shwari kabisa. Adolta ajo enyori enkop. Pii olari. Ehe. Ishoo yiok Enkai enchan. Ehe. Na mashuhuri. Nemayian yiok na mashuhuri. Kigira aimu kulie wuejitin kumekauka kake ukifika hapa. Eh. Karen. Ore ene niboo ene. Naa ang' naa. Anywhere can be Karen. Eh. Bora uunde. Bora piipik akeyie enkare nipik imaua. Ehe. Yiolo ajo iputa duo loloika. Ee, lotoro. Ee. Naa ming'orisho kulo? Mitanyamalisho. Iba ake midol naishi nonda. Naishi kunda naibor. Naashetita. Neeku mitanyamalisho. Enaisho ena? Ee. Ehe. Miyiolo enkang' ormaasai enetii eji naisho kule. Nanyambuka. Ebu zumi waone. Unaona hii asali? Ndio hiyo. Eh. Eh? Hiyo nyeupe nyeupe ni asali. Hiyo iko katikati. Eh. Haki ya. Neeku naisho kule. Ehe. Eh. We, aiwo sina ndio itembea. Aha. Nimefika tu sasa, merana hapa agira ing'oru. Karibu, karibu. Hiki nya story. Karibu oleng. Naira busy. Ekira busy amu kasin nalo siasani. Yeah. Kajo nanu ore siasa naa addictive. Oleng. Yeah. Oleng. Ore peeku esiasai kuacha tena ni ngumu. Mintoki aing'ua amu ore siasa naa esiai ya wananchi. Enapa bench ang' ena? Eh. Yeah. We keti hapo. Haya. Na imini. Olapori kake ele. Olapori kake. Mintoki ajo hot seat. In fact kayieu ninye naa ore aitoki ainterview iltung'anak kulo duo le Kajiado nikiponu ene najoki maapiti the bench. Matotoni tene the bench. Eh, the bench. The bench e Mashuru. Eh, the bench e Mashuru. Hot seat e Mashuru. We. Ashe oleng. Ashe. Tumetembea. Karibu oleng. Na si wazima pia. Eh. Nikiata ilomon torrok. Eh. Aing'oru oleng. Eh. Nikiponu aitoki aanya ilomon. Kiba kelakua. Enoshi naji king'orua naing'orua. Eh. Eh. Kake nanu laing'orua oleng. Eh. Kake ira busy. Eh. Ore ninye ata duo kigira aaponu nimpimoko yiok oleng ajoki. Eh. Otu toosai. Otu toosai. Eh. Naa congratulations. Ashe. Dolta ajo inyaaka enkang'. Inyaaka aun inkujit. Inyaaka sidanu zaidi. Inyaaka sidanu zaidi. Eh. Nejia enkop. Netasha naa niaku ninye toi nenyaaka aitobir enkop. Yes. Nikira supati. Eh. Naa sidai eramatare. Oleng. Yes. Miyieu taa nimpang' tiang' ore pee ibau enaang' nintirring'a mintoki ayieu nishuko. Mintoki dii ajo. Nishuko kuldo dukai loongorofani. Mintoki dii ajo eji Mashuru tii. Eh. Mintoki ajo Mashuru tii. Haya. Sijui kama Nanyambuka anamulika hii environment. Hii environment ni tamu. Mwani, mnaona hii environment nyinyi? Ati na iko Kajiado. Eh. Yeah. Yes, oshi irrigation. Kiata enkare, kiata oltinka. Neeku naa ilo tinka kiwosh nikiput enkare nang'. Wow. Olaing'urani le Sangida TV, karibu erishata e Sangida TV. Pooki olong' e Jumatano o Jumamosi saa are enkewarie live kigira taata kiboitare taata Mheshimiwa Judith Pareno. Famous oleng. Yiolo ajo ninye apa etaa ninye apa enkarikoni enchama e ODM. Secretary? National chairperson. Yes. E Kenya mzima. E Kenya mzima. E ODM. Eh. Ni apa naitasheki ODM. Naitasheki ODM esiai engelare. Esiai engelare. Nintoki aaku nominated senator. Naishori nominated kwanza nang'asa alo East African Parliament. Yes. Larin imiet. Correct. 2012 mpaka 2017. Ninye taata kiata tiatua Sangida TV. Wow. Nee enkakili. Naitokini aisho Senate 2017 mpaka 2022. Correct. Neeku larin 10 laisho ODM. 10. Eh. Nee enkakili. Embunge naa enkakili yiolo larin 27. No olakili ormuse. No olakili ormuse loolarin 13. Hii boma ni sheria tupu. Sheria tupu. Ninye taata kiata. Karibu mama. Ashe oleng. Yiolo ajo ore ena naa interview are kitaasa tiatua Sangida TV. Naa ing'oritae oleng iltung'anak le diaspora Tanzania, Laikipia, Baringo, Tanzania, Narok, Kajiado. Ashe. Iltung'anak oing'orita taata Sangida TV. Yiolo ajo etiaka yiok maing'oru Judith Pareno. Kiata lomon taata likiyieu nikining. Kake tang'asa ninye yiok inosaki laa taata egira aing'or enkata edukuya ajo ng'ae ena. Yes. Kaji nanu entomononi Judy Pareno nara apa embungei e East Africa 2012 mpaka 2017 naitoki aigil aaku esenetai 2017 mpaka 2022 natii enakop naji Mashuru nayama itodua taayie orpayian iroroko orpayian etii enamuyio duake natii ang naata nkera 4 aata irmurran 3 eyamishote 2 netii ebolito eyamisho wenkiti tito natii university. Natii university saai. Neeku ara taa entomononi kiasi mara kiti. Nikitoiwuoki apa itejo apa ira entito. Ara entito enkang aino tenkang naji ene Solitei Ramaita Solitei. Te Sultan Hamud tendaalo ormaroroi. Naayami tendaa keji enaang enkang ole Sororonyi. Enkang e papa natoi Sororonyi. Igiruru. Itogirutua ake papa etii ninye ang tene netii mama. Tamayiana Enkai. Oh, bado wako. They are aging gracefully memoruak oleng kake moruak amu amaa naa oseuri. Neeku naa kasupati pii. Yes. Wow, neeku iyie ena. Naa enkop naji Mashuru ena. Wow, naa enkata edukuya kigira adua tangu peesa engelare. Itu aikata kintoki atumo tangu kibayioro oshi enapa olong kata pilotu interview baba. Nolong pikirikoki. Olaing'urani le Sangida TV keyieu ake taata nikijoki Judith Pareno ashe. Ore apa paanoto nanu Raila Odinga interview naa ninye. Nemayamini ninye apa nijoki nijo kala interview baba. Naliki ake baba ajoki etii oltung'ani oji Sangida layieu nikilotu interview. Ayieu taata aitoki. Mikitoning'o irmaasai pookin. Ayieu taata nikincho nafasi. Haki kai kijo ore taata kigira Sangida TV. Kijoki ake irmaasai peemayian Judith Pareno. That inoshi connection kiyieu. Ina connection patapa kinconnect o Raila. Aitoki arikokinye ake shomo rorie amu. Nilo US nikiwoshoki esimu nikijoki kiroroki iltung'anak le US. Ore apa pekiasaki enapa interview dukuya tene nalo enkop naji Spokane te Washington DC. Yes. Nalo ewueji netii ingasetini nepuo interview yiok ingasetini. Neiger ingasetini ajo etii entomononi naji Pareno orkulie bungei senetani etii enakop. Neduaya irmaasai otii le Narok ole Kajiado otii Spokane. Naing'oruni omaanoti ajokini kitodua apa yie Sangida TV. Neeku kajo sinanu ashe amu ore ina olong pilotu interview tene nedol ometodua lotii ng'ambo. Lotii ng'ambo. Neeku kinchoo siyie enkarna. Ajoki ashe oleng. In fact eitu aikata atum nafasi najoki tenadukuya irmaasai ashe. Kinconnect o Raila Odinga. Ketii apa iltung'anak najo kaloito interview Raila meyamini. Kake do it for the second time. Neeku karibu. Ashe oleng. Karibu interview. Nikinterunye ninye esiai apa campaign. Yiolo ajo ing'orua apa olorika le Senate. Aing'orua olorika le Senate le Kajiado County, le Kerenget lang. Te ODM. Iyie apa nataase, iyie apa namba 2? Nanu apa namba 2. Anoto nkurai 900,000. 109,000. 109? 109,000 anoto. Iyie apa namba 2? 109,000? Tiatua senetani opishana oing'oru olorika. Nanu apa namba 2. Ore olaasujita neeta 56,000 Mheshimiwa Sakuda. Ole Sakuda ile sahi. Nusu ai eeta. Ulipata 109? Yes. Naa kashukokito ninye irmaasai enashe. Olemi irmaasai iltung'anak le ODM iltung'anak laatoshokitio najo ashe amu kincho apa kura. Nya apa nataase na people were expecting yapa pinchinda since itii apa serikali Azimio by then. Ore o tenakata eton duo mayiolo tenakata ajo kanyoo naibelekenya apa nkurai. Ore o tenakata kamanaa ake naajokini kanyoo apa naawa nkurai inono amu kinchooyie. Kai apa eima amu kinchooyie. Naa kaji eima? Eimaka neim oshiake nkurai. Amu ore sinanu kayiolo apa ajo amu metii oshi oltung'ani oing'oru olorika ejo kabatata. Kayiolo apa ajo kaimu. Kake ore peelotu aaku ina najoki Enkai ashe. Kake itonyua. Itonyua by. Ajoki ashe. Naitoki aanyu 2027. Aitoki aigil aitobiraki. Nikiendelea teine neija apa nataasa nikiendelea nelotu naa apa esiai nenap esiai naiyang'iyang'a. Oleng. Niyang'iyang' esiai oleng. Enkop pookin. Niyiolo ajo ore naa iyie o Raila naa one thing. In fact, ketii apa iltung'anak naa teneji teneiro Judith te Kajiado naa Raila ilo. Kesipa. Eewuo apa entoki niyang'iyang' entoki ninye naituma yiok pee king'oruyie naa eton itii ODM kwanza. Oleng. Katii ODM. Naa katii aitobiraki nemaing'ua baba Raila Amolo Odinga. Eji eng'oki tenaing'ua. Kayieu enaing'ua oltasat laa ninye apa laiterua aisho nominated. Naaku embungei edukuya tomononi ormaasai. 2012 alo bunge e East Africa. Naitoki aisho maitasheki Kenya musima narik ODM ilarin 12 tengelare aitasheki engelare Kenya musima. Naitoki apik atii ake naata legal committee enchama. Ore naata iltung'anak oitobiru sheria enchama oisumu sheria tenidol apa ilo National Governing Council na nagira aisumu sheria. Nanu vice chairperson oolakilini oitobiru sheria enchama ya ODM. Naitoki aitau te bunge la Afrika Mashariki na ayau Senate. Kulie arin 5. Nalo omahomo aaku speaker tiatua ina Senate tenkaraki baba Raila Amolo Odinga ODM. Maitu erukai. Neeku aun ake te ODM. Iun ake te ODM. Naa te ODM ake aitashe. Maton taa aitashe aing'oru Senate. Yes. Eton ing'oru Senate. TV naa te ODM. Wow. Kiponu inewueji. Kake kindipa aikuota inewueji. Tumeacha hiyo tumehang pale. Eton ing'oru Senate. Ore apa ewueji nikinterutua adol peiteru esiai eyang'iyang' yiolo ajo igira apa aing'oru ele orika iyie olelenku. Etii ninye gavana. Etii ninye gavana. Atii nanu senator. Neira apa iltung'anak waare powerful by the way. Kabisa. Amu etaa apa breaking news ibung'ate apa Judith olelenku. Nikidol piipuopuo peiteru ewueji apa nailika olarrabal linyi olelenku tenkang' ole Maimai. Egira apa Raila alotu. Peejo Raila igira apa aipanga olelenku igira apa aipanga peemeitunyi ina ang'. Kweli iyie apa nagira amitiki olelenku. Ore olelenku majo ninye nanu keyiolo keton ninye eyiolo olelenku kewon. Majo keton ninye eyiolo kewon. Majo ninye keyiolo ajo nyoo oshi ejo naa kanyoo edamu. Ore enedukuya kinterua apa aboita olelenku eng'or ilarin aare siasa. Matejo me 2022 apa kitoosho, matejo 2020. Kinterua yiok asuj olelenku. Peelotu ena siai e BBI. Ore olelenku peewuo arik BBI, nanu natudumua narikoki Raila. Ore ina olong' narikoki, nainepu ninye kulie otoni tine. Naa kaipot taa taata iltung'anak inkarn amu meina duo sidai amu esipata ake nalimu. Ore entoki najo tene naa entoki naa kaidim atejo popote. Nalo ainepu ole Kores etonita tenkopisi e baba. Orkijanai oji Innocent Katoo. Nolong' taa duo aloito ajoki baba, nchooki date naarikoki olelenku amu etejo kelotu amu airorie ajoki misapot toi baba. Nejo aisapot. Torikokoki baba. Najoki ntaa maing'oru appointment maarikoki. Nalo ainepu ore painepu ole Kores tenkopisi e baba nejo baba ootu entotoni tene Judy toona tene. Ore ole Kores toona tene. Tolimu ole Kores nteru iyie peitoki Judy. Nejo ole Kores kekietuo duo pee kiponu ajoki iyie mikiyieu olelenku amu ninye egira Judy alotu ariku. Kitoning'o duo ajo egira Judy ariku pee kirikoki. Inepu iyie ole Kores tenkopisi e baba. O Innocent. O Innocent tenkopisi e baba. Egira ajo pee eponu aisitaaya ajoki baba mboi Judy pee meriku olelenku. Keiba apa ninche nelotu olelenku. Keiba. Naloito nanu ajoki baba airorie olelenku nenyoraa alotu peelotu arikoo BBI amu BBI apa nakata kitii nakata. Peelotu arikoo apa atodua nanu nakata ajo ijo toi metii oltung'ani oipang'u arikoo BBI te Kajiado. Nalo ayiolo enaa oltung'ani loonkaik oosaki oshi baba esiai amu enaasa naa esiai naa kaas adup. Nejing erumu. Ore entoki nemayieu nemayieu, ore enayieu naa kayieu. Yes. Naa ore naa ene baba keyiolo ajo enaibung orkasi majo yieu. Nalo ajoki baba nele olelenku. Najo alo ajoki nainepu ng'ae ole Kores. Paa kejoki baba kietuo duo naa Judy mikiyieu neriku ng'ae olelenku. Olelenku. Nejo baba she Judy emiboitare toi duo kulo tung'anak. Najoki. Maboitare ake kinototo ake tena opisi ino nikijo matijing'u amu mikiata oshi iyiok Irmaasai, mikimbaro mikimbaroroyu nemikiata sii duo siri nikisudorie each other. Asi nejo paa kanyoo ejito, najoki kesipa. Kaewuo duo paalotu aliki ajoki ahomo airorie ole Lenku nanu taa najoki kariku arikoki iyie piimbung' enkaina piibung' ena siai ino e BBI. Nejo metaa nejia ee, netonyorrayie alotu ee. Nejoki loo Ole Kores ore ntae Judy nasipita. Atonita tine. Ore ntae pokira are Judy nasipita. Enchom embung'are ena natejo. Ejokini nejia ee nikimpang'. Nashukokino nanu baba naoshoki ole Lenku esimu najoki manototo enkolong' naje nikiriku narikoki baba nanu. Neeku iyie oshi natorikoko ole Lenku baba. Nanu. Etii iltung'anak lemeyieu apa. Ee nemeyieuni ninye apa. Nirikoki. Narikoki. Amu maata napa sinanu likae tung'ani duo lainosie ilomon ninye ake ainosie narikoki. Ore paarikoki nikinteru aibung'a aapudari. Nikinteru aas esiai e baba nikias ine BBI tenebo nikipudari. Ou naake ole Lenku ore peeimu ninye, ore eton itu eimu nikintoki aaku kekipuo peelotu aitashe te ODM. Kanyoo piitashe te ODM? Ketimiruaki te Jubilee. Neisiku te Jubilee. Nyaaki taake torikokoki baba amu aaritae. Najoki kesipa akiaritae maape. Ole Lenku likijoki. Ee. Teseranakinotote nanu o ninye. Najoki ntasho naa maatorikoki baba amu kweli kekiaritae tene. Tayiolo a sitting governor oare enchama enye ajoki shomo amu mikiyieu iyie. Amu ole Jubilee apa. Amu ole Jubilee apa. Tayiolo ajo ore BBI neton apake Jubilee etii. Kake eewuo naa enkata nalotu ODM amu etaa meekure ishori tiketi ai te Jubilee. Naigil ake aikaja? Nanu natorikoko mishori ticket. Ore ina olong kipuo mishori ticket te Orange House. Ketejo ninye papa ole Sankori kietuo nikiata enkanyit tenkaraki Judy Pareno. Ina pee kietuo ena shama. Ketii video naa kekiliki ake ilo papa meeta Mungu. Kietuo tenkaraki Judy Pareno ninye natorikuo yiok ena chama. Baba ejoki nikietuo naajoki ninye naa ore eninkoko mikipuo taake mikiata ticket mitokini ake ayok iyiok. Nikintayarisha ninye onoto ticket edukuya e ODM 001 ticket edukuya ninye onoto eton ninye nanu itu atum enopeny ODM. Wajito nanu enopeny ODM alang'u ninye. Nedumu ticket ore peidip nikipuo campaign. Inoto ake ninye ole Lenku olorika etorikine apa ening'ua naiteru aarare meeta nanu enaitaasa eitu aarare kajo peeker kewon peemaisho esiai ashu peemaibung' enkaina eimu naa ninye. Aya, etaa duo eishooki entiket. Ishomoita campaign. Eimua ninye. Eimua ninye. Ketii aja apa kinterua ole Lenku aarare? Ore ake peeimu naajoki amu ore nolong naa kajo maam, majo keton taata ajo maam amu kaajo naa maam oltung'ani laibayie. Nejo maam, ore taa enikinko ore amu aimua nanu menya taa nkera ainei enkurma eitu enya nkuninyi. Piyiolo ajo etenkoki. Ninye likijoki? Ninye. Naipot enkang' enye. Nalo enaang' enye Lenkisim. Katitin aja. Maam, ore taa amu aimua nanu nitoimumu netejo apa kitosha yiok ena county, kitosha yiok. Ore amu aimua nanu nitoimumu menya nkera ainei enkurma eitu enya ninono. Eitu enya nkuninyi iltung'anak leitu eimu. Naamini apa nanu amu kayiolo naa apa nanu, mayiolo nanu Lenku ajo duo oltung'ani torrono aiko nejia. Taata aliki ntorrok enyenak. Idol ena buku aigero duo ntokitin taata. Adamu peemetii ninye naikaja enaarikino oontokitin. Naa ore entoki pookin najo tene naa entoki naa kajo popote. Aya, nikianyu apa inosita ninye enkurma metii ewueji neipoti akata nelotu aelong ji na introduce aelong toldala le kutuk ajo kiata ena tomononi naji Pareno naa adviser ai tenkopisi. Ninye ojo. Ee, etau mongo nemara adviser atiaka apa kaing'uraki oi tenkopisi ai adviser. Pio ore tenakata naapik enapa board naji Kajiado County Investment Authority naa ore ina board enkolong nabo etumoi toolapaitin aja? Okuni. Naaliki ninye openy ajo kayiolo ajo metii esiai ene. Kajo ake duo piiton kidogo maing'uraki nyoo. Neimu ninye nelo. Itu taake kiara inakata amu kole Lenku apake laishori enkurma. Itu taake kiara inakata atejo nanu teneitu aisho tenetodua ninye ajo aimua nemetayie ejo likae tung'ani metii shida. Naendelea nanu airrikaa. Neng'as ole Lenku aas ai toki eton itu kiponu enkang' ole Maimai. Nelotu enkolong naiwuo baba Kajiado enkomono. Todua apa enkomono naitobiraki loo Bishop Meeli neji enkomono oonkanisani. Naoshokini enkopisi e baba najokini ekelotu baba ntarikini esiana naje neeku enchom naduo eng'urai ajo kesidai ground. Ore nanu enikijoki enchom eng'urai kara naa oltung'ani le baba. Nalo aing'uraa enaa kasidai ground. Ena mee duo ground enaa kegira aipanga. Amu enyorri baba ore ground eneji naa kelotu baba ene mimpotu ninye iltung'anak. Metaa mepuoi airrapurapu ajo kore iltung'anak oonyor Raila. Kenyorri. Neeku pooki entoki natii pee kimpanga naa peelotu baba ainepu ewueji sidai. Nikijo kimpanga. Nianyanyikaki iyiok kigira aipanga o kanisa. Nikimpanga. Eitu ninye eyauni protocol naaponu aponu aipanga esiai e protocol e baba. Eitu ninye enyikaki. Nikimpanga. Nikiwosh isimui oltung'anak ailong likitoosho le nkopisi e Orange House. Awosh isimui ajo kijoki orgavanai mataamuni ilo baba ogira olduka kias. Metii toki. Nikimpanga ore ina olong nadou baba. Eewuo taa ainepu ore ninye olorika ototonie naa iyiok naatalaa. Lorikan ototonie baba. Iyiok naatalaa ena komiti apa nagira aipanga amu metii ninye enkopisi olelenku neetae ilorikan neetae intokitin ekihaya pooki toki amu megira ninye ang'amu oltasat. Ing'orutua apa? Ipae omatooshoki baba naajoki atolikio. Naoshoki baba ajoki kitalaita yiok enkopisi orgavanai kigira aing'oru namna toliki ajoki pee ajo igira alotu naa pee nejo atolikio. Nemeeta oshi baba Mungu. Atolikio orgavanai linyi. Eitu enyikaki iyiok nikimpanga omaidipa. Ore pee kindip ore ina olong pee ebau oltasat ina saa elotu arrumoo yiok akwetiki naa baba. Olelenku? Ee. Etaa ninye oriku. Amaa apa egira nemetii kimpanga. Kejo apa melotu? Kajo apa enaa kejo mikindim aipanga esiai e baba. Nelotu sasa arrumoo ntae? Nejo alotu aing'uraa meeta entoki nikimpanga aipotaki duo ewueji etiu iltung'anak. O komiti apa nikimpanga amu kintautuo apa komiti e kanisa nikijo sii yiok iltung'anak le baba. Nelotu ainepu kitii. Ore taa inakata kiiponyi iyiok olelenku kaipony nanu naipanga ntokitin e baba pookin kulo arin pookin aipony iyiok peedoli ajo eewuo nemeeta entoki nataasa. Nelotu ninye omihijaaka program. Naa nanu naitobiru ina program by the way nanu o komiti oloketora nikintobiru program. Haya nadolta ake ajo mekure taa ninye sidai ele tung'ani. She kai tunko pinkoji. Napal ake sinanu amu maatayie nanu shughuli amu tenaa baba esaa nayieu nalo aduare mee ninye larik metaa maishughulika. Napal. Nikitoni nikindip ina. Ore taa pee kindip ina nikiponu taa taata ena ole Maimai. Ore pee kibau enkang ole Maimai nebau baba eton duo eitu ebau orgavanai nebau baba niking'amu ore kiunito olchani nakata taa etabawua olelenku. Nikipuo aatoni nikinya endaa nikidip. Ore pee kipuo aapuo jukwaa. Nenyototo naa ninye baba amu keeta apa baba haraka. Amu keloito apa baba keloito apa etejo apa kaata enkaputi naloito. Neiro ake ninche neidip nepuo. Kake nejo naa mheshimiwa Oparanya ore irmaasai kitoning'o ejo etii enchama nigira aitobiru kiti mintoki aitobiru ena amu itumia the word kidimbwi ntobiru enkiti chama kiti nikiata enchama sapuk naa ninye oshi yiok etiu enaa ena oshi nikijo yiok mputa. Mainosa emputa amu ninye sapuk obaiki yiok entapal omeena amu kiti. Ootu amu kira tenebo. Ina ake etejo neipa naake ninche kuldo aapuo naibelekenyakino nanu. Olelenku? Ee. Nemayiolo. Te kanisa sasa? Tenkang ole Maimai. Baada ya kanisa sasa? Kidipa the kanisa. Aitodua ake duo ina olong vile naibeheva tenkolong e kanisa. Nikindip ake kanisa eshuko ninye baba. Eitu naa ninye iparticipate kake kitaasa yiok ometaa successful nikindip nelo baba. Nadol apake inakata ajo mikaja. Meshipa. Megira ake aas amaa taa oltung'ani ogira rais lino alotu niming'amu niminkaja paa ore ake peebau naa inakata ilotu arrumoo iltung'anak oipanga esiai nilotu aya mpaka program. Naing'or ake nanu nagira nikipal ina nikincho elo. Nikitoki taata aponu ntarikini 9 December. Enapa ole Maimai. Ena ole Maimai. Paa kaibelekenyakino taa ajo Pareno. Eewuo apa Raila nchoo yiok ena scenario. Eewuo Raila enkang ole Maimai. Ntae apa oipanga. Ole Maimai oipanga. Mitii apa yie? Kaipotu ake nanu enaa embungei ODM, kaipotu ake enaa kaipotu ake enaa oltung'ani duo osinya amu kiheshimiana ole Maimai oleng. Naa kinyorraa ole Maimai nikitaasa isiaitin kumok oleng enchama. Nitu aikata nanu aibung'a oshiake nanu aibung'a sininye. Naipot ajo wow. Najoki naa pooki taa sidai entoki sidai hakikisha taa ajo kitum nafasi nikirorie amu atodua oshi taata ake kalake wuejitin naamitiki oleleng oiro. Ahomo nchaini MCS karibu uni naa kalake na introduce enaa nkiti flower girl. Kajoki taata olelungu mara nanu flower girl. Kare mbungei naisapa larin 10 enaa ninye. Nare mbungei ODM. Nemeeta ninye tenaa maapikita ninye ina kasi aapikita naa ninche Irmaasai ashu iltung'anak apa laishoo. Najoki ole Maimai tenikiponu taa enkang ino emekira ake ninye peemimiriki naa yiok amu enkop ang nejo ou akeyie meeta oltung'ani likimitikiro. Ira iyie innocent inakata. Ou amu emashai. Metaa kiponu amu ore ninye kedua enelotu baba naa kalotu nanu aipoto omaipoto. Enelotu baba kalo. Kake aipoto ole Maimai aitobiraki naoshoki najoki ou enkang ai amu egira baba alotu naa ntarikini natolikie sinye enkopisi e baba ajoki kuna tarikini elotu baba ootu matang'amu nalo ang'amu neeku metii ninye ole Maimai ewueji nainyialie nemeyiolo ninye duo ajo kainyialie. Nematii entoki naipanga esiai ole Maimai matii komiti. Aipotoki ake enaa rafiki embungei ena ODM ena elatia amu amaa Kajiado East emikira naa nabo neeku aipotoki ake. Ore naa peekipuo ore ninye program matii nanu aipotoki ake. Naton naa tine naibelekenyi najoki Pareno iyie entashalai amu itushula naa yiok oliosoki entashalai natii ende natalaikine apa aing'uraki kewon olorika tenchalan ninye oshi inoolong nanu aning naji enyoorre amu ayiolo duo Kimasai kake mayiolo sii kundi atua nilo adany iyiok enyoorre alo aliki Raila amu iyie oshi nalo aliki amu iyie nalo airorie ajoki itobirita enchama ormaasai. Atejo kintobiru ina chama ormaasai naa enimba nelo oltung'ani lera tenkeene. Atejo entetemu empinga ina chama ormaasai. Atejo naa ntare ing'or eitasho tejukwaa metaa king'or enaalo. Atejo nanu taa entashalai. Atejo ore ninye ina chama naji ODM meetae. Metii entoki naji ODM te Kajiado. Nanu olelenku enchama. Naa enaipang tina chama ore apa paalotu irbungei aja iyatata. Ore tenakata aiputa irbungei iputa pooki wuei nanu ayawua. Ore ninye naa Mungu. Mbungei ore peelotu olelenku irbungei 13 eeta ODM naa ninye ake nateeta. Te Kajiado. Metii te Kajiado. Ore peelotu olelenku 13 loo Lematuyia. Ninche kiata. Nanu nayiolo amu nanu naitasheki nanu naisho certificate. Metaa mesipa ninye ore peelotu naa irbungei are kiata. 2013 apa kiata irbungei are. Etii Ishu papa lang ole Nkasere. Ole Kurinyo olikae apa lapa marehemu ole Kurinyo olikae apa oji mayiolo oleng'ae. Lelo apa kiata waare. Nejo tenaipang meetae ena chama naji ODM. Naa eniba nilo lera tenkeene. Nagoro taa kake ore te heshima enkang ole Maimai nemekure duo ake ebaiki nairo amu etaa esaa naikaja naa ninye ore taa piidip nikipala aikunaki nejia. Nalotu najo kaijibu olelenku. Naajokini alo taa aijibu osordo. Iltung'anak laajoki nenyi ilo aijibu bila apik kewon osordo toltung'ani ake duo ninye oarita kewon. Bila ake aijibu. Bila ake apik kewon osordo. Naning'u taa iltung'anak laatiakini emijibu. Nagira ake aton ayiara polepole ajito ake kaijibu naa kelo taa nining'isho oltung'ani enikijokini mijibu milo aile kewon osordo. Miyiolo doi ajo keji oshi toolashumba tenilo ainepu a pig enoshi naji ore piinepu enkuruwe natara duo esarng'ab ore piilo siyie anyikaki niaku eeta esarng'ab niaku meyiolouni ajo kang'ae duo oota esarng'ab. Naajokini milo apik kewon aichafua kewon. Amu oltung'ani ele oarita ninye kewon tapala. Haya amu eeta naa kila rafiki niarita. Haya napal nanu nagira kake nalotu aelong aijibu ake duo ainyiaka ake adamu najo ntaa majibu kake tenkanyit amu tenirura ninye enkanyit nemairura nanu. Peemanyanyukieyu. Peemeji enatoki pig natii atua osordo nilo siyie apik kewon osordo. Mapik kewon osordo aijibu ashu apik aitau aaku maata enkanyit. Najibu aitobiraki oleng alimu ake ajo mara entashalai. Naa aiteru olelenku aarare ina olong. Toning'o taa ajo atalama oshi nanu aitirring'a eitu aisho entoki naishoo maijali agira aendelea te maisha ai. Niaku ore pee kipuo irbarasani naa kejo entashito naa irbarasani leme lenyenak keipotito iyiok inchai. Entashito naa olataa noo Pareno noo ng'ae entotoni. Ajo maigil taa ninye alo kuna functions enyenak amu mara nanu floor girl napuoi ajo ntasho. Tenalo ewueji naipoti olopeny enkang' naa kaata haki paa airo kwa niaba ai mme Lelenku oiro te niaba nanu. Amu ore taa ainepu Lelenku amu atii ake siasa. Nara siasai enaa ninye. Napal taa nanu Lelenku aikunaki nejia. Niaku kadolta nanu ore ele arrabal kwanza matang'asa aimaki nenchama. Mesidai tenikimaki nenchama aexhaust. Atodua enaa kaexota. Adolta nanu oltung'ani limbung' enkaina nitukoki Raila. Oltung'ani limbung' enkaina nishori ticket. Oltung'ani laa kajito ara Lenku. Egira oshi taata aosh orgoo ajo ore nanu kaimua nematu aisho kulo oreren kura. Irmaasai ake laisho. Kesipa ashe enkaji eyieyio ormaasai apa nainyita aosh kura. Entooshoki oltung'ani liyieu. Kake mesipa nchere keimu apa ole Lenku meeta nkurai e ODM. Nanu natejo. Tenejo likae tung'ani mongo sawa. Meimu apa enarama orgavanai naa temeeta apa nkurai e ODM. Ina ODM natoriko omaibung'a enkaina. Enarama orgavanai tenaata. Ore nkurai e ODM nikinotito kedupa kabisa. Naa keton etii. Ore sii ina chama nilotu aitoki alotu asukeny naa ticket enye eeta kitodolu ake namna oltung'ani lira. Nisukeny baba ninche eipang' paa ilotu asukeny. Wena shama najo ji nanu nashomo ajoki Raila kegira aitobiru enchama ormaasai. Kanu apa larin aje emanaa emetaa larin are emanaa ake ajo aitobiru enchama ormaasai. Kang'ae oshi megira aliki, kang'ae nemening'ito. Mahitaji apa paa ore baba keeta intelligence ena Kenya musima. Metaa mahitaji ninye paalo aliki ajo etejo Lenku aitobiru enchama ai. Nening'o doi amu kang'ae nitu ening. Te public nejo. Kang'ae nitu ening. Te public ejo. Te public ejo ji paa kejo enatashalai nelo aliki baba ajo kaitobirita enchama. Naa ore kang'ae ejokini ore. Kang'ae ole Lenku lajoki nanu ore. Ore entoki nimba mikijing' ina chama ino. Metii oyo. Kang'ae najing' enchama oltung'ani lijo iyie. Mijing'ijing' enchama. Kang'ae najing' enchama ole Lenku. Keno ole Lenku enchama ena enormaasai. Mee enormaasai. Kenyor irmaasai nikinyor kang'ae nemenyor enkaji enye. Kenyor irmaasai. Kake ore ninye tenaa oltung'ani osordoki intokitin lijo ole Lenku naaji oitobiru majing nanu. Kakumok ilemejing' netejo mikijing'. Atoning'o ninye ejo etiakaki mikijing' iyie mikisuj iyiok iyie. Irbungei laatiakitia kitiakitia mikisuj iyiok iyie. Amu meeta enirikito iyiok. Nabo amidol ajo etalaikine aitau. Kanyoo apa natomitiko ina pee eitu itau tenakata. Peeton apake eeta ina ticket e ODM najo meetae ODM. Meniyiolo ajo meetae oo naa pee milo ayau ina ino. Meeta ole Lenku enashei. Toning'o enoshi naji tudumu ake enkoro enkiteng' kake midumu enoltung'ani naa ilo. Ore entoki taa naiba ole Lenku naa eiba naa ena naa ore tena chama e ODM naa kaatoomon tina chama natobiko larin 12 aitasheyie engelare. Larin 16 ara enkakili e ODM. Ore apa elong peelotu National Governing Council nikikwani pookin. Eji ina elo ole Lenku. Ajoki iltung'anak kai taa ing'ua oltung'ani ng'ole otejo meetae entoki naji ODM. Kanyoo elotu ajoki National Governing Council e ODM. Yiolo Sangida naipoti mahomo aisuma amu nanu apa naisumita hall musima. Nanu apa naisumita aliki ncheriani. Nanu apa nashomo aisum tedukuya tening'orita apa live. Enaa apa. Ai king'orita. King'orita. Nanu naisumita eton tarin ele tung'ani lojo meeta entoki naji ODM. Ore ele tung'ani ojo meeta entoki naji ODM nelotu National Governing Council aa ng'ole etejo meetae ODM. Yiolo Sangida empiris Enkai ake atoomon amu kalo apa ayabisho Lenku ina olong' ming'asiai. Najoki bahati mbaya naa nairo amu atejo shie yiolo Lenku ele olotu National Governing Council ele ng'ole laamorito ajo kira entashalai amu itu aimu ele ng'ole lojito meetae ODM neisho meshomo baba paa kiar baba ajo meetae ODM ejo meetae ODM naa baba itaara. Nelotu National Governing Council naa nanu naloito airo kalo ake nainyototo ajoki ole Lenku nyoo apologize tenakata tedukuya baba. Tolimu ajo kanyoo enashama ng'ole nitejo meeta nintoki alotu aton tene tedukuya. Ina toki ashuko najo akitoosh kenya yiok oltung'ani mataa pookin maisordoko ntokitin pookin ntoo matushukoyu tenkaraki baba. Peemainyialaki nanu baba, nainyialaki kewon, nainyialaki ODM toltung'ani lemetii duake ODM ainyiototo ajoki inyio tenakata aiapologizer enapa nitejo meetae enashama. Napal aisho nejia, ore naa baadaye naoshoki baba ajoki amaa toi kai ikununye orgavanai apa otejo meeta entoki naji ODM. Nejo aing'asie sinanu paadol. Yaani king'asie iltung'anak pookin le ODM peekidol oltung'ani ng'ole lojito meetae entoki naji ODM. Itoki alotu enaduo toki najo meetae. Oltung'ani ake loota maswali oas entoki nijo ina. Neeku ina taa aibarie. Omom ai enchama, msimamo ai enchama, enkanyit ai enchama. And I tell you, keji oshi trust is earned. It is not given. Ore omom osiligi pee kisilig iltung'anak nemeeta orgoo iwosh ajo nanu ata tenijo nanu. Mitum ina omom tenimikinchoro ina omom tiatua olosho. Ore respect nanoto, ore enkitashoto nanoto tenchama naji ene ODM naa kataasua. I have earned it. Earn yours if you want respect. Ole Lenku. Je earn teniyieu. Amu kidipaki atemen. Kake men. Ari ninye nanu naamen. Enaa nanu atudumu aya mpaka ODM. Nikintoki ajo nji. Meeta eninko mayiolo enaduo apa ilo Sangida nolong taa piidipi National Governing Council e ODM. Nelotu meeta oltung'ani otayiolo ajo egira alotu, neji mikiyiolo apa ajo egira alotu, nikincho ake duo yiok eton tine naa nelo. Nekenyu ake nepuoi aikilikuan MCA loji Mheshimiwa MCA Osoi naa kaisho ina ODM amu kaata tenakata. Paa ore ilo aisho aitobiru inoshi tokitin inonok comparison, manyorr oshi amu ilimu iyie esipata nintodolu enkae. Naa intodolu oltung'ani tenejito nintodolu metaa memongo. Kairriwaki ina audio. Nejoki Mheshimiwa Osoi, ore Osoi naa MCA lena ward natashare yiok naji Matapato North Ward. Nejoki Mheshimiwa Lenku, kamaa taa amu itii ng'ole itejo National Governing Council, kitodua iyie National Governing Council e ODM, ninyaaka ng'ole ajoki yiok eton ake eetae enchamba ormaasai. Kalo Osoi otii ake? Mheshimiwa MCA le Matapato North Ward. Former. The sitting MCA. Ele Osoi, the youngest MCA. The youngest MCA. Ninye otii aka kitodua ng'ole iyie te National Governing Council e ODM. Naa nele yiok ogira ajoki yiok ji kaata enchama ormaasai. Eton ake agira aitobiru kaa nabo taa. Eeta ina audio? Eeta audio, kaisho nata. So to play. Na Nyambuka, wale na Nyambuka. Tutaweka tu kama ako na hiyo audio. Niko na audio. Ngoja tutasikiza sahi kwa hii interview tu. Kwa hii interview. Umeweka. Ikilikwanu duo Osoi ajo ama doi mpapa gavana. Amu tejo ng'ole nterua mpati nikitum enkima. Kanyoo pee mikining'ito kintoki sii taata aisardaka. Naa kajo nkalaki ng'ole atadua apa ang'asa sinye alo ang'asa alo ODM ajo ore te Kajiado Lenku ndio kusema te ODM. Ore Lenku te ODM te Kajiado. Nang'asa ng'ole alo kwanza airo teniaba irgavanani pookin ajo ore esiai e ODM naa nji kinko amu tina shama ageluno orgavanai le ODM. Etejo Leseki ninye kusema te UDA. Naa mataanyu toi adol amu elotu taisere engelare e UDA. Nejoki amaa kai tunko peijo ODM ng'ole te National Governing Council naa nintoki ajo naa enoshi ake ijito kiata enchama ormaasai. Nejo akitii taake ODM aimaa pee kintoki ake aitobiru enchama ormaasai. Nining'o taa duo enejo orgavanai musima. Yaani ena shama ake duo igira aimaa amu iloito enda ino, kanyoo intoki aimaa pee miaku duo ole musibani nidung'ong'o taa alo aitayu enino. Aimaa aikaja pilotu ainyial kitoni mebaiki ina. Kitoni ake ninche yiok. I'll play the video. Nejoki eton ake ngira We have the audio. Ndio hii itacheza tu hapo. Nejoki eton ake kigira aitobiru enchama. Kake kitii we are buying time. Tiatua ODM egira ai-buy time aing'oru saai pee etumoki ashomo enchama enye. Neeku mme asipani, oltung'ani lomonko, oltung'ani leme asipani ninye tiatua oltau lenye. Majo ninye keyiolo ninye ajo kanyoo ejito. In fact, teneme ninye kuna sheriani amu atobiko nanu tiatua enchama. Nara enkakili tiatua enchama o teboo. Teneme ninye kuna sheriani naa tenepuoi oshi kotini aisitaaya iltung'anak neya muda egira ake amanaa. Enaata tenakata idipaki atooru ticket e ODM. Meeta eninko piijo aitobirua enchama ai naa kaloito enchama ai naa kaimita ake ODM paalo nikintau iyie dama. Tena ncheriani toi naamitie epuoi aasioyo amu enaata nolong ake kintautuo kishomo aitau atii nanu naa enaata ashomo institute neitauni tiatua ina chama. Kake kayiolo naa amu kitejo apa kintau iltung'anak ootaasa makosa tiatua enchama naa kemitiki nkotinini irkesin eesitae. Lelo kesin ooyietari. That qualified him to be disqualified. Anaa ormembai lenchama le ODM. Tenintobiru enino shomo kake milotu ajo kara enchama. Nemilotu sii aisur olosho. Ji ore oltung'ani lemejing ena shama ang' ena taa nanu apake metii duo. Ore oltung'ani lemejing ena shama ang' mikira tenebo iyie. Kirorie apa irmareita lang'. Kitejo lasima. Ore kulo lemetii atua iyiook miisur. Mikinyorraa. Miisur ormaasani amu keng'en. Che nilotu ake duo aaku ingira aitabandaa iltung'anak tene paa ijo kang'ae nikisuj. Misurie iyiok lelo tung'anak amu kekiyioloi kitayioloki. Atiaka duo iltung'anak milo ake apik koon losordo. Keji osordo entoki nagira aasu. Aya nikiponu alimu naaji National Governing Council nalimu ena teneme ODM enaata metii enaata orgavanai tenakata. Nalimu ajo ore ina nanu naisumita pee elotu aitoki aaku atua ODM nanu naitusum aliki ncheriani enchama naa kintumia amu meyiolo. Nelotu aosh orgoo ajo nanu ODM etejo apa eeta siinye ina video todua ina nanu ODM. Najoki iltung'anak amaa toi yiolo oshi ajo amaa nata tenipang' Ole Lenku te ODM meishunye ODM. Auwi eme inakata ninye kitumoki. She oltung'ani toi laa yiok kinyalita naa tipika ODM naa yiok naibung'a enkaina peetii enetii. Kang'a ore Ole Lenku peelotu inepu ake enchama euno. Atii ake ore peelotu ninepu 13 MCAs. Ore peelotu abaata ena chama kitajo atii nanu ena chama for the last 16 years larin 16. Keton ninye itu iteru enenye tapala duo iyie na stood the test of time. Naa ore oshiake maatoliki ore apa elo tena Kajiado East eeta baba 40,000 votes. Neeta Ruto 28,000 ODM. Kiaji? Tene te Kajiado East. 40,000. Nusu kura naata Ruto, nusu e kunde baba. Ore oshiake te Kajiado, baba oshiake orik. Pekiliki taa ajo keetae ODM. Baba oshiake orik te Kajiado. Kamaa irgavanani okuni tangu peelotu devolution. Amaa waare melo ODM. Eme ninye toki kincho taata ODM. Nikincho apa Olenkedienye. Nelo ninye ena Jubilee. Ore the three governors since peelotu devolution, two na ODM. Paa iko erijo meeta enchama naji ODM aa ninye narikito oshi ena county. So two governors. Out of the three terms, eme three terms ake taata kitaasa. Kitaasa. Amu irgavanani are naake. Irgavanani aare, yani enara oliokuni taata ele. Yes. Ore waare, Olenkedienye, Ole Lenku, tena term ODM. Naimutua. ODM apa enkata edukuya. Na ODM tenakata. Yes. Ore te katikati, naa Ole Lenku a Jubilee. Neeku iproducer ODM governor katitin aja? Are. Tena Kajiado. Correct. Paa kanyio ijo meetae ODM. Kitii oshiake yiok ODM. Etii ODM. Ore kila shomo ng'urai records. Kila election baba oshiake oi lead tena county. Itu apa lead Uhuru, itu lead Ruto, baba oi lead tena county. Nikiponu ama aimaka taa siai enchama. Aimaka sii ena najo eosho orgoo ajo nanu ODM. Najo apa ejo oshi ilashumba an empty debe makes the loudest noise. Ore ena Pareno mahitaji paabuaya ajo nanu ODM. Do I need it? Kang'ae nemeyiolo tena Kenya mzima? Naa nejia ake etiu likae. Mehitaji peebuaya ajo nanu ODM. Neeku ore oltung'ani obuaya alotu ajo kaitodolu, ntodolu amira. Neeku iyieu naa nikidoli duo ajo itii. Mitii nimira. Naa enaira toi ninye niyieu ninye nilotu ou toi naa ilotu aiteru olaini teidie. Meeta eninko piilotu aroro. Mikimitu oshi Sangida, mikimitiki oshi iltung'anak eponu enchama. Kake enilotu Nisuj protocol. mee parade ilotu asulu tende ji pee ilo iyie ajing ende. Niteru tiai. Nisuju olaini. Piilotu atum omom itusujua olaini pole pole ailepu amaa taa enkaji enijing amaa nai enda sitting room ijing iyie sitting room nilo mpaka bedroom. Mijing ake sitting room ning'as aton tende matang'asa aisho iyie shai. Neeku eewuo ninye apa olele nkulie. Nelotu ninye niaku kejo alo bedroom. Alo asulu loopeny enkaji. Midimayu ina. Midimayu ninye kitii iyiok. Atii nanu ODM. Aya nikiponu mainyiaki duo aimaki mekiimakitia naa enchama. Mayiolo enaa keeta aitoki niyieu naimaki tenchama pee enaa kaendelea ake duo. Ore ene mwisho tena siai enchama e ODM naa one indipa atisipaki iyiok inchere ira yie ene ODM. Damu. Naa ore swali ai e mwisho pee kipuku pee kijing ene. Swali ai e mwisho pii amaa tina kata anaa lelo omon taa litolimuo. So kimaanisha ajo igirara aitayu olelenku te ODM amu ira naa yie enopeny e ODM. Eton igirara aiamini olelenku tenchama e ODM. Maamini nanu olelenku. Maamini naa tenaa ikilikuan ninye bana kajoki emiamini. Amu atisipua ene neyia. Che oltung'ani toonye meshomo baba paa kejo meeta entoki naji ODM. Naa yie nekitejo shomo lera tenkeene. Tenimbaba nikintobiru enchama ang' meeta entoki naji ODM paa kalo ODM ilo. Kalo ODM teele nyototo ajo kara taata nanu ODM ore peekenyu nikinkilikuan mheshimiwa Osoi nijo ekekitii taa enkera aipitia. Mipitiai naa ODM ata lenku. Mipitiai. Peeuno ake oltung'ani ore olemeuno mpang'a. Ore te ODM Amu meleji taata baba kitii. Melej. Nemilej atii nanu. Okay. Haya, nikipuo. Kipuo aimaki esiai e board baadaye amu atujuto naa apa ilo. Kitodua ina ardasi. Nikipuo oltung'ani ojo Olelenku latisipua na kulingana nanu. Ore Olelenku naa aisinani tau. Yeah. Aisinani tau. Yaani oltau isinani. Oltau torrono. Esakutisho. Ngai. Olelenku. Yeah, sakutisho. Ore ng'ole tena board nejo aitawuo pareno nanu taa nepik enkanashe ai nang'ar loopapakina eng'ar simitia solitei oramaita solitei naa lalashera. Amu olosakutoni ilo oitau Judith nayiai pareno peepik Agatha ntitayai solitei naang'ar kina airiki irmareita mikitabayie. Olelenku taa atiaka meyie mikitabayie ina torroni nemear enenkang' esolitei nemairiki wenkanashe ai teneyieu ninye ina anashe ai amu atung'uayie metaasa enayieu teneyieu nejing ina siai tenetu emena katejo ake mikitabayie. Nchoo eeku meetae likae lormaasai oiriki enkanashe wenkae. Mikitabayie Olelenku nena torroni aata amu oltung'ani oota oltau torrono. Indim iyie ataasa entoki nijo ina Sangida? Aitayu enkanashe tede nioru enkiteng' ena anashe piinjo ena. Neme enkiteng' toi ninye. Olchafu ake duo piichafua yiok amu ore ena board enkolong' nabo kitoni toolapaitin aja? Okuni. Okuni. Nikilakakini 18,000 ina olong'. Mee ilo mushaara oshi inosita. Kake atejo apa ore duo amu aibayie katon nanu tene duo aasaki county ai enkiti naidim ataasa. Kake eton aliki nkumok naihusu ina board ajo kainyoo enkai paitawuo Olelenku. Kake matang'as adotu oltung'ani torrono oji Olelenku. Eme torrono ina nataasa? Nabo torrono. Ore Olelenku etamora apa iltung'anak. Atigira apa nanu omatejo ng'ole itejoki apa edol enkerai ilainyamok itu edol menye. Etamoro. Amaa tomoro nanu ina olong ajo entashalai. Enijo entashalai tolosho otii irkaputi 10,000 tolosho lai latoiwutuo laayiolo nanu ijo paamen ilo osho. Kake kayiolo ajo mamen. Kake ore intention enye naa ina naa. Etii enkolong natejo Ole Lenku ore ninye entomonok kwanza naa keiba ninye Ole Lenku intomonok nemen. Nejo nabo najoki aelong aata oshi enchoruet nejo ore ina mental case. Yaani meng'en. Enkae tomononi ake ejo meng'en. Toning'o apa peejo enkae esaalishoi. Emulayai. Enosero. Naa olosho ilo ajoki nena tokitin. Meanyit Ole Lenku orkuak lang lormaasai. Paa kejo ake orkuak lang. Moo orkuak orkarasha eninchop. Tenetii ninye entoki naisul torkuak, enkanyit orkuak. Enkanyit ang irmaasai. Nijo intomonok mulayani, saalisho, ntashala, mental case, mulayani, nemor iyiok pookin. Sidai amu iyata siyie enatii atua enkaji ino. Sidai amu iyata enitoiwuo. Yomoro duo pookin. Ole Lenku. Ore enkae, toning'o apa peejo Ole Lenku, ore nejo likae oldia. Toning'o apa? Oldia, kejo ninye endia. Oldia orok. Naa osirit etomoro. Ore apa ilo payian naa ole sirit. Esirit Ole Lenku. Nemor esirit. Nejo oldia oldia orok. Eidipa taa intomonok, einyiaka alotu olaji. Einyia Ole Lenku nemur papa lai ole Sankori. Tenaa kejo ninye mee emoroto apa ina, ore nanu ara entito enye, mayieu nejokini papa nejia. Ormukurai, Katel, entapala amu orbiasharai. Ole Lenku ake papa orbiranketi. Amu oshi te Kimaasai Sangida, tenemor enkerai menye, kainyoo eyaki? Ormiranketi. Ormiranketi. Eeta kutuk. Atejo duo eneitu apa enedol enkerai lai amu kitu kaja? Tenedol menye. Tenedol menye. Teneitu apa edol Ole Sankori. Mee papa ninye ilo amu ka-civilized lewa niaku ebaiki naa etigira ake ninye. Etunuka ina. Teneitu edol ninye Ole Lenku. Amedol ninche enkitoo. Edol. Emedol enkitoo. Enkerai namor menye. Etamoro menye. Etamoro laji. Etamoro ntomonok. Kailo orkuak ojo oltung'ani oitasheki orkuak. Kaina enkaji ang' namori ntomonok, nemori osirit, nemori loopapa. Kailo orkuak lang irmaasai. Kimanita titiyoi nimiyiolo enkalo. Ole Lenku taa ajoki. Kimanita titiyoi nimiyiolo enkalo. Tenimikilikini oshi enapa naji the king is naked. Kaaliki nanu. Tenanu taa, ore telikae tung'ani pookin naa ine nena. Haya, idipa nena. Atoning'o nanu ejo kibukoo osarge. Mayiolo ninye nanu enetii National Cohesion and Integration Commission. I don't know where their ears are. Oleng'ae ibukoo. Naa iyie duo olarikoni oing'oritae. Kimanita titiyoi nimiyiolo alo. Eturrayie orkuak, ele kuak taa lojo orkuak, neishopo orkarash, neikaja orkuak lang. Mee ilo orkuak, tenetii orkuak ledukuya, kinchop lelo karash. Kake enkanyit ele osho, enkanyit esirit, enkanyit oontomonok, enkanyit ooloopapa, ninye naya iyiok enelakua. Haya, nikiponu enkae. Nejo ena tashalai. Ayieu naigil ina amu aiba apa oleng. Ena tashalai. Madoyie Sangida idol enang ene ntashalai. Iya. Neme taa kagira aitoduaya maitoduaya ashi toki. Kake lasima taata palimu esipata. Mee ntashalai kweli. Kene ntashalai. Haya. Ore apa kitii during our age, amu atejo aing'uraa age, ahomo ninye menyaka aing'uraa ajo amaa ele payian doi sii ajo kalia rika taa ele payian. Ele lenku taa. Najo alo aing'uraa rika ake nabo kiboita apa toolarin le sukuul. Ore enakata kitii sukuul, kiboita pookin te sukuul. Ore apa alo nanu aaku enkakili, nelo ninye aaku orpishi. Ijo orpishi? Ee. Mekelimu oshi ajo ara apa orpishi te utalii, nelo aisum orpishi te utalii. Ore apa oltung'ani oim inakata tenkata ang' naa iim anaake nilo university. Ore olotabarate nelo aaku orpishi tina kiwango. Neeku ore apa aimita nanu alo apik record aaku enkakili ormaasai, meetae apa ntomonok ormaasai, nelo ninye apik record aaku orpishi. Kang'ae taa oltashalai tine? Koltung'ani oima enaa olotabarate nelo aas ai toki. Aima aisul amu itu naata ebata duo pii, etabatate kake kiwango nejing kiwango orpishii. Nanu entashalai hoo apa peitu naa alotu aaku ajing naa lakilini naa lakilini oshi oota mpointi edukuya. Ore inakata naa the best apa inakata naa nche itai ilakilini oldakitarini. Iltung'anak oima pii. Ee. Amu iyiolo siiyie. Kanyoo apa peitu naa iim tenimira oltashalai. Nikiponu etabatate taata apa sinye iyiolo ajo ing'orua apa olorika le Kajiado South nebatata ole Lenku. Kanyoo apa peitabatate? Tenaa tenebata iltung'anak naa iltashala. Naa ore apa amu itabatate siiyie ira naa siiyie oltashalai. Tenaa ina duo kiwango oltashala. Tenaa enibatata oltung'ani ematoosho naa toi aing'orua naa senate natum inkurai 490,000. Netum ninye 117,000. Mikilama toi ninye. Paa kejo entashalai. Kanyoo naa peitabatate tedukuya ping'oru olorika? Tenimira iyie oltashalai. Ore enkae, itu aikata nanu ajuti tesiai akata. Taata aewuo ele Lenku aigeroki eji amu nanu ejut esiai. Naa kajut ina. Kajut te sheria ina. Amu kaitumia sheria ajutie ina. Amu mejing enkarna ai entoki naji etabatate. Neme ole Lenku olotu apik. Etabatate ninye ole Lenku nejuti enaa internal security minister. Highest rank tena country nikijuti. Very sensitive docket. Meyie oltashalai kananu. Naa iyie etujutieki. Nintiu iyie atejo likae tung'ani oltashalai. Oltung'ani otujutoki rais lena kop. Iyie oltashalai ole Lenku. Naitoki taa aimaki ina nai paatiaka ore ole Lenku naa oltung'ani aisinani tau. Oltung'ani osakutisho naa itoduaka vile nasakutisho ji nanu aitau peepik enkanashe ai. Peara ormarei solitei aapuo aorro enkiti orika na ole Lenku otoosho. Meaku daa. Oltung'ani torrono oltau oidim ataasa kuna naataasa ole Lenku. Ashu oltung'ani lemekure eyiolo enaasita. Meyiolo enaasita. Kagira ninye nanu aing'asia ake kenyu nejo aitobirita enchama ormaasai. Ore peekenyu atejo nanu ODM. Auelewaki? Iyiolo apa naji Abunuas. Damu apa enkiti toki naji story za Abunuas. Abunuas taa taata. Hekaya za Abunuas. Nena naa taata isiaitin e Kajiado County ole Lenku. Abunuas. Meyiolo mbele wala nyuma. Kejo ena neipid ajo ena. Ore enkae, ore tenakata nejo apa etii iltung'anak oonapita ilasuriak toombenia. Nemayiolo ajo kang'ae eji olasurai tenakop. Ore inakata ejo olasuria tembenia naa kegira apa aimaanisha enapa deputy eng'ae? E Mheshimiwa Katoo. Oh. Kulo onapita apa nkulie kabilani aita deputies. Neeku ninche apa ejo lasuria. Lelo payiani onapita lasuria toombeniak. Kanyoo taata iyie inapita torgoo? Amu ore ena tuseme ena tanakata ina deputy apa. Maitau example ta deputy. Ina apa e Katoo. Ninye tanakata natii enkopisi. Elepito nkishu. Nenya eng'orno. Oonkishu nikiteleputuo. Oonkishu nikitang'orutuo. Nemaibaiki taa nanu amu ninye naa apa loiba iltung'anak. Maiba nanu iltung'anak. Nemaibaiki ninye naaji nanu orkasi. Kai taa etii eng'orno oo kuna toyie apa naino. Naajo nchoo siyiok esiai enaa peetum sinye likae tung'ani. Ore taa eng'orno ang' oonkishu apa nikitong'orutuo. Amu ore ilo orika litii ole Lenku naa mee kewon itipika, iyiok naatipika iyie, natii naatipika iyie. Tang'asa tolimu ajo kalo ang' apa ijito olasuria. Amu meeta oltung'ani oi deserve peeji nejia tena county. Haya. Nalotu eitu aitoki alo. Haya neetae idol mayiolo tenaing'or oshi taata Facebook. Keiger inkera ang' te Facebook aajo ore piijo entoki nikijo toliki noo minyo noo ng'utunyi. Ore piinger entoki yeyote nejo inkera te Facebook toliki loo minyo noo ng'utunyi. Kang'ae naitawuo ina term naji loo minyo noo ng'utunyi? Ole Lenku. Inoolong' ejo toliki loo minyo noo ng'utunyi. Kejo orkuak lang' ele lojo orkuak enaaji. Kejo enaaji enkerai najo naitamka ajo loo minyo noo ng'utunyi. Kadamu ninye naari nanu enijoki oltung'ani minyi niwosh abor. Amu itamoro ilo tung'ani. Kalo kuak isuma nkera ang' tenakata nataa ore te Facebook eji loo minyo noo ng'utunyi. Ijo kaiger entoki nijo toliki loo minyo noo ng'utunyi. Nijo aiger ake nikijokini shomo lera tenkeene. Ole Lenku tooyoki alo lera tenkeene tekuna tabo naagira aitau. Kanyoo enkae? Atolikio taa ajo enkiba enchama aibarie Ole Lenku amu eiba msimamo ai enchama. Natolimuo nena pookin. Naa ore ina msimamo nemaing'ua. Nalotu eiba Ole Lenku enkaji naji enormolelia. Etooro Ole Lenku ena county nusu kwa nusu. Ore tenakata teniwosh inkesabuni naa kai invite ninye National Cohesion and Integration Commission peelotu awosh inkesabuni aadol enikunayie Ole Lenku ena county tesiai oonkajijik. Niaku aiba amu era enormolelia. Enayiolo taa nanu naa ekiba pesho amu kaotiki nara enormolelian amu itu apa agelu Enkai naishoo. Nang'idare ina aji ang' nang'idare irkulie leme lormolelian amara nanu iyie. Atejo duo malo sordo lenye. Tenisordok ninye nikipaash iyiok ilo sordo. Peekibung'are kulie ajijik neme inormolelian aibung'are aendelea dukuya peekipaash ina torroni. Etuuno esayiet. Naa ore ina sayiet eya ilarin noonkokoyio ang' kenya naapuo aitau ina sayiet natuuno. Naa teniyieu nintest enchoo eipotu National Cohesion and Integration Commission meeu adol how cohesive the Kajiado County is tenkaraki esiai Ole Lenku. Natejo nikimba pesho amu meeta enikintaas. Nalotu matoliki entoki nataase tena board. Nikisiokisioki taa amu eloito sininye esaa. Ore ninye kwanza atoliki naaji itu elimu ajo amaa toi tena siai ontashal amu aiba toi oleng. Amaa toi olee lotii Jubilee nikimiruni nikwetu ou tasaisho barenoto orikooki baba amu atumutaki. Nikwetu ailai kulie lewa. Pee kiponu iyie ang'amu te ODM. Paarikoki baba. Kebaa oltashe lai tine. Iyie oltashe lai itu elo airish apa lelo lewa tina Jubilee ino. Nikwetu maibung' enkaina naarikoki baba pailotu aitoki aisordoki iyiook tene. Iyie taa oltashe lai. Keetae oltung'ani lemitii kulie lewa litu naa letalaikine ahomo ataboitare kuldo lewa te Jubilee peepuo naaduo aipira. Nesiku alotu ajo entasaroki te ODM nikisaru. Ninye oltashe lai. Kanyoo apa piirorish ilewa te ODM tenira naa duo entoki nira. Kanyoo piirorish Te Jubilee. te Jubilee piipotu ODM ajo pare torikokoki baba. Kanyoo piitorish kulie lewa naaduo olama oltashe lai. Piuno tina Jubilee ino alotu ODM. Haya, nalotu two final things. Aigeroki apa tina board naaduo natiaka najo totona akeyie amu kayiolo ajo metii esiai ene kake totona amu kaing'uraki ai wueji. November 2022. Nejo sheria ilarin okuni ishu. Aewuo taa ng'ole ajut ntarikini 21 etu ninye aishu naaduo lelo arin aare. Amu eton ninye itu iputa waare. Amu enara November elo taata aiputaki oliare. Haya. Eton emukai amu eton naa kaifundisha Ole lesson. Kaifundisha sheria. Neeku eton emukai ina. Kake ore 21st kigero ina notice 21st of May. Ore ina olong 21st naa ina olong apa kiata entumo. Ore tina tumo naa ina olong apa kigira aimaki project nabo nekijo pee kias apa ena board pee eaku naa ninye kiata entoki oshi nikitaarutua amu eton naa kira kutitik, eton apa meeta enikitaasa amu eton meetae iropiyiani, eton meeta enikitaasa amu mikiata apa budget, eton meeta enikitaasa amu mikiata ninye nkopisini. Nikinteru omaetu manoto nkopisini. Ore taa kitumoki esiai nikitum project nabo nikitejo apa maitimisa ena nabo peelioyu. Tayiolo ajo eton naa mikiata ilarin aare te office. Nikijo ekishet headquarters e county musima. Kajiado ake nemeeta headquarters, neeta kulie moja moja, etii ninye Kajiado nemeeta headquarters e county. Nikijo kekishet. Kaata nanu haki ajo ore entoki e musho naikuna Ole Lenku duo oshiake taa naa kaagira ake aarare kuna projects ejo peejing'aki peemiasayu aitobiraki. Etadoikitio naaduo irmotonyi. Paa enepuoi aashet ena headquarters nemesheti kulingana vile apa nikijito yiok te board peasi. Peelotu aingilia amu itu iasita esiai. Peepuo aas enoshi ake naasita. Kaata haki. Naa entodolu ina headquarters napuoi aashet. Entodolu kakinchungusa ninye ayiolou ajo kang'ae eishori tender. Amu mayieu eton naa ng'ole aa kegira aiteru abaiki mahali. Kaata haki ajo ore peetejo matujuru nejuti chairman nejuti pareno amu msimamo kiata ajo lazima peitobirari ena siai. Neeku processes eetae naasieki egira aendeleza ina process. Nitauni naa yiok pemiaku enaa ekitii ina process. Ole Lenku minyo ake naadua. Miingililia ake amit easakini irmaasai esiai. Amu etaa ake duo ninye ena county osordo. Ina paajokini talama osordo amu etaa osordo meetae enaasitae tenaduo county. Ore peelotu atum iltung'anak oojo kiulokino aas esiai aitobiraki nemishoru easi. Eton emukai ina amu apaelong naa ina kiti palai ekaata najo kaata naitoki ajoki aelong. Finally enaa kanyoo naaji iyieu nijo eton itu aitoki airo? Ma ayieu kiindip adake ina ndipa ketii enikitorikine? Ah, eton not about my own political journey. Yes. Ore ena political journey naa kwamba igira aing'oru olorika le Senate anaa kalo orika ing'oru 2027? Agira aing'oru olorika le Senate. Olapa ake laing'orua. Olapa lanoto 900 naaku dampare. Olapa laishooki nkurai sawasawa. Naa tenchama e ODM. Atia duo ntae. Mayiolo atung'ai baba. Mayiolo atung'ai enchama e ODM. Mayiolo atung'ai baba. Aitaasa. Naa ore nanu papa lai nanu baba. Ninye nanu ayiolo. Tapala tayiolo elenku lapa ailong kitu atumo. Larin 14 laboitare baba. Neeku egira aing'oru olorika le Senate. Neeng'oki anaing'ua enchama ai maing'ua etii baba. Neeku etii ODM. Natii ODM. Egira aing'oru olorika le Senate. Kake kitodua yie itijing'a mtandao oleng. Ndipa yendo sapaka to ajo ing'or 2027. Kinosa lomon katu. Maitau Mungu tina. Ore entoki apa natiaka iltung'anak naa nchere ore agira ainosie iltung'anak ilomon amu ng'oru oltung'ani nkurai entayiolo ake ajo te ODM aitashe. Te ODM intashe. Nemaamitiki ODM ainosie katu ilomon. Yes. Nainosie likae ilomon. Kinosita ilomon. Inosita sinye baba orkulie pookin. Kake ore ninye pooki toki naas naa kaliki ake baba. Maisudori. Iliki ake open. Open. Maisudori akata. Neeku ore any journey of political ni make it begins with ODM. Any political journey ai naa ODM apake naatesheta naa ninye naitabaiki enatii te siai e siasa ya baba naa naanyor ilo tasat oleng. Midamu napa olong kata kitii Kajiado ejo iyiololo Pareno ajo my daughter, kaata ina video kaisho. Do you know, mnajua Pareno ni mtoto yangu? Naa kesipa kara enkerai enye, aibung'a ena enkerai enye. Naa katashare oleng. Kachu taata siadi kidogo amu ebaiki niyiolo amu iyiolo ODM oleng. Naa itodua iyiolo ajo kidamu apa yie enkata naa ore loomimusiki Kanchori naa iltung'anak apa le ODM naa iyie apa naisho nanu naisho certificate. Loolekenta nanu. Anya apa peetupukuo te ODM Memusi. Memusi? Peelotu ake oleng. Itu kinya lomon o Mheshimiwa Memusi. Kakajo oshi Memusi amu asipani ore entoki nayieu naa etiu ake naa ore entoki nayieu naa kejo ake. Itu kinya lomon paikilikuan duo ajo kanyoo piimpang'a. Ore enkata nabayie naa kakinosaki lomon najoki kaitu kinko pee kintoki ainyototo aing'uraa enchama ang'. Nejo tapala iyie lelo omon. Amu etii oshi enkolong nepuo nikinya lunch te professional center. Kake itu nanu aitoki asuja ajo amu eton itu elo inakata. Itu nanu aitoki asuja alo ajo kanyoo piishomo. Osai. Kake ore apa enkata natii ODM naibung'a mwisho kuanzia by election naibung'a. Ama saizi maikilikuana matejo for example inosa lomon kato mmekubaliana nijojo nijo kato ing'or. Ama naaji teneewuo for example kitodua apa tewueji neji Kuku ejito olenkedi enye arashu ejito nena lineup 2027. Kirriki naaji ntae ina ashu matejo naaji etejo kato kesuj olenkedi enye. Emang'oki duo UDA metaasa ninche ene UDA. Nekias iyiok ODM. Amu ira iyie ODM. Ara nanu ODM neeku nche ninche ene UDA. Naas nanu ainei ODM. Yes. Okay. Kesidai taa oltung'ani oota msimamo. Yes. Ore tenakata kagira nanu aanyu oltung'ani olotu ODM. Kaun ake. Tenilotu oltung'ani gavana, kinepu ake. Enilotu MP, kinepu ake. Enilotu MCA, kinepu ake auno. Kayiolo nanu enara ajo kejitoi ake, kejo oshi iltung'anak le ODM kiata ninye esenetai. Ore eton ake ninye mikiyiolo kulie wuejitin pookin, kiata esenetai. Yes. Keyioloi ajo ketii Pareno esenetai e baba te Kajiado County. Naa ore ninye tenakata, ekagira aipang'u aitodolu ajo nanu ninye esenetai tenakata amu etejo ninye osenetai ilepa alo gavana. Ele sai apa otii Oleseki. Idipa atejo ailepa alo gavana. Ore ejo ilepa alo gavana, eitu taa yiok kidol enetaasa tenaduo senate. Melio. Eton nanu itu adol. Baiki nitoduayie, baiki neeta enataasa. Kake ama oltung'ani ilepa alo gavana, kanyoo naa kintoki ajoki? Nchoo elo gavana nanu taa esenetai e Kajiado County. Weewuo Lelenku aing'oru senate. Nchoo ebau mainepunoto. Amu migerokinoto nememishirakino, nemaamishirakino sinanu. Mainyorosha. Kuna scandals ena Kajiado County. Todua paelong enkolong naigeroki tengaseti nejo etii iropiyiani 70 million naitawuoki in one day. Milionini 70 naitawuoki in one day. Neji king'uraa ore iltung'anak oirriwakaki kuna ropiyiani naa iltung'anak le chini. Irriwakini oltung'ani 800, 800, 800. Neponu EACC aicamp te Kajiado. Tine atalisho ajo kanyoo ena nataasaki. Ore ingasetini pookin every single day Kajiado mwisho, Kajiado last, Kajiado meeta entoki naata, meeta esaa naji etaasa ninye Kajiado chochote. Ore pee kijo yiok kinyototo aas project nabo aun, niari intae. Nchoo elotu tabau. Kelo baba aing'oru olorika le AU. Ketum ata. Keloito baba aing'oru olorika le AU. Kai iko ehe. Nekiomonoki Enkai nikijo meishoo sidan. Kejitoi ake ore ele tasat kidimu pi meeta likae tung'ani naaji oidimu alang'u ninye. Kake mekure aa newoshi. Ninye. Amu midoltata ajo isapota ninye mpaka rais lang. Ele taa tena rais lang likiata. Amu ore oshi iyiok duo ODM naa ore rais lang naa baba. Yes. Kake metii naa rais naa le Kenya. Emidoltata ajo inyito pookin aitasheki. Emidol apa elong itau statement eboita o loo Musalia aimaki enitabaikia. Yes. Nikijoki amisho Enkai. Weitayutuo handshake. Meitaiki ina toki osotua o Ruto neeku ama naaji teneeku handshake neya siasa iltung'anak le ODM. Ore oshi iyiok iltung'anak le ODM naa keji ake on your marks, get set, go. Baba ake iyiok kianyita. Ore ake peejo idipa naa atejo on your marks. Ore ake peejo get set and go, nikimbung enkoitoi aapuo ewueji neyieu baba. Ata teneya ntae aji. Ewueji neya iyiok. Eitu nanu adol ewueji akata naimie baba torrono. Idol ajo eshomo asul likae tene. Niaku asara. Ore kigira aidip, ira enkarikoni e Kenya mzima. Nira enkarikoni e Kajiado. Nintoki ara enkerai e Kajiado. So, idup duo Kajiado pii. Nitejo naaji itang'asa aaku esiasai tedukuya olelenku. Amaa tinakata tedukuya kamera, indim atiaki naaji tenintashe nira enkarikoni, kaa legacy ing'ua olelenku? Kaa nabo itaasa sidai? Ore legacy natung'uayie olelenku naa etooro entorrono mee sidai. Eitu nanu adol esidai nataasa. Matusuja toi. Ajo apa nanu kasidai amu ore taa ekipaliki taa ang'as ninye aitau aomonu msamaha. Nchoo akeyie pee kitusuja apa. Nikisuj duo nikipuo agelu olelenku. Loror lelo oomanyisho kemanyi ena ang' ilotorok. Naning eji kejo oshi irmaasai olamal. Olamal likae amal ilo omanita. Amu kegira amanyisho amu etejoki apa irmaasai ore enkang natii inaishi okule naa sawa. Yes. Nche lelo oomanyisho. Kake meitanyamalisho amu kemanyisho ake neitirring'a. Ore legacy torrono, mee legacy, ore legacy naa legacy sidai naaji nemetii. Metii kwanza? Metii ina. Kake ajito naaji entapalikieki oltung'ani apa pookin laatusuja matusuja olelenku. Amu mayiolo apa. Ainosa esirai. Amu ainosua nena torrok pookin. Idol ajo eewuo ometaa ore te musho naalotu aitaas naa alotu aitoosh ormarei aitau pareno peepik enkanashe ai. Mayiolo apa ajo koltung'ani torrono, entapalikiaki. Kake itayioloito taake taata sinche. Ore enkae, meeta naa entoki nanu sidai naidumaki taata olelenku ajo atodua enataasa. Kake ayiolo ntorrok nataasa. Naa ore nabo natung'uikia mpaka obulu etung'uikia esiai enkaji torrono. Mpaka obulu. Ekeishiri nkajijik obulu kenya naponu aiokoa yiok tena natumikia yiok olelenku. Neeku nejia taa etiu. Lomon le mwisho, Mheshimiwa Judith Pareno. Enda kamera. Agira aismile oleng pee esipu. Pee esipu. Irowua taata enkop naleng. Kamera. Irowua. Leo umeamua? Ai nimeamua amu ainyala. Nainyal nagira. We? Nigirakino kenya etejoki apa atainyia oldia nirumoo ore apa ebaiki esuntai. Nikishukokino. Nayamua duo taata. Lomon le mwisho mweshi. Ee. Ee. Ehe. Enda kamera. Ore lomon le mwisho ama ng'as ninye ajo ashe Sangida. Yes. Eniare taata pilotu enaang naa karibu ake oltung'anak linonok pookin. Karibu ake enaang nkolong'i pookin. Naa ake duo pee mee kila siku interview. Oku ake duo ninye mainosa ninye ntare ai olong ake duo ashipa. Amu iyata ntare sidan oleng. Iramatisho oleng. In fact yiolo ajo iyie nanu entomononi natodua yani nirip orkuo idamu? Ee nikirip. Irara ninye enkoing'oni. Apa elong kiteyiang'a Kai confirm ina. Apa elong kiteyiang'a ina tapis ayiang'aki nkera amu ore oshi tormaasai nememiri entapis. Keishori ake ebulu nikincho apa elong ebulu nidol ajo egira amolu nikiyiang'aki nkera nikipuo aanya. Enapa tapis taa naitoduaka. Neeku ore elong ake duo maikuna aja. Alotu. Alotu dii aya naisho olotorok. Ne ina naaji aisho kule naotok. Ena naitobirua. Nok orkukuri. Alotu aya naisho olotorok naitayu enkiti clip. Enaisho original. Nintoki alotu aya naisho olotorok amu idolta ajo nolotorok obore mpaka irkeek. Kiponu na Nyambuka. Amu naishi okule. Tiaki na Nyambuka kumkuje. Na Nyambuka. Naishi okule nang. Na naishi okule ormaasai. Enaang pookin. Neeku ajo ashe, ang'as ajo ashe teyie oleng. Ajo ashe te crew ino pookin, notito nafasi, niponunu tenkaraki pee kinya ilomon. Najo ashe tena sipata nigira aitoduaki boo. Mpaka ake peeta oltung'ani oiro. Mpaka peeta oltung'ani olimu naasitai. Pee etejoki apa rorie olentiki, olenkirorote peening olentiki. Noto akeyie rorie ele. Oltung'ani lirorie amu kining ake. Amu ore ena TV ino netaa ewang'an tormaasai. Atiaka toi ashomo mpaka enkop naji Spoken naapuoi aajoki kitodua apa iyie te Sangida TV. Metaa king'orai tenkop pookin. Tabolu nkonyek, taasa esipata amu nkonyek egira abolu irmaasai metodua ntokitin naasipa. Nedol iloinyialisho enaa ele, nepaashi. Nedoli sidan. Neyiolouni ninye enikijito. Neyiolouni msimamo oltung'ani tesipata. Neajo ang'as ajo ashe tina. Ore eniare naa kaomon ake ajo nena taa nanu Judy Pareno iyiolo ajo aitashe apa aing'oru olorika le senate niyiololo ajo era apake nominated senator niyiololo ajo era apa ninye mpaka speaker tiatua ina senate niyiololo ajo aitawuo ainosu apa nanu mpaka nainosu mbili naitau mbili karibu 5 cheriani naitawuo tiatua ina senate naiterua nkulie neng'amuni nkulie netii naidipate 5. Neilo taa osenetai oidipa atejo eshomo ninye gavana. Nanu esenetai apa nayieu Enkai. Agira aomonu peedol Enkai ajo ina pee aayiewuaki. Meneja? Neeku kajo nchoo ake oltung'ani apa laibung'a enkaina ninyototo nipej petrol ino ninyototo nipik inkejek inonok inamuka nimpang' alo niwosh oltukutuk niwosh engarri nilo tadekenya nilo apik kura niwoshoki oltoo lai kura ajo taa matooshoki seneta Judy Pareno mikitamayiana Enkai nikimputaki siyie sidan. Ilo tung'ani taa pookin laishopoki enamuke amu keon taa duo taata agira aimaki. Ore ene netong'oro amu ketong'oro naa amu enaata naa atabaikia aaku esenetai inyi taata. Atejo nanu naishoo kule kuna naabore kulo keek. Naishoo kule. Emputakaki. Tesipata. Amu iyiolo ake ninye ajo mara naa nanu nalo ilo payian ajo entashalai. Ore apa inewueji netong'oro najo miputaki ntae Enkai ntae naiputaki sinanu. Naishito kule. Wow, ashe oleng. We, oloing'urani le Sangida TV leo ilikuwa moto. Itodua taa yie natejo Judith Pareno. Naa enkarikoni natodua ajo very sharp itodua sindai. Na ore ntokitin enyena naalimu naa ntokitin ninye naatii mpaka idolta ajo egira aisumu. Nemeeta oltau torrono. Kelo ninye nejo niko kake mikiyieu naaji naa ore entoki na torrono nikijo eji keton oleng. Ore peisho ntae Enkai erikore mheshimiwa nisho ntae Enkai platform entejo entobira enewueji neinyale. Amu ata yie indim aitobira eneinyala olgavanai. Iyata nena kufu oleng. Nira oltung'ani connected. Niroroki Raila Odinga oleng. Airoroki. Ashe oleng mheshimiwa. Thank you very much. Alo aitoduaki ena video ino. Yes. Nalo aliki ajo nyoo kiimakiti oleng. Sawa. Ashe.